ma kebengya nono pai khinai hin sao bo. Hemanta tongo, Hemanta bai. Amacharan bo hwnwi tamo? Surendra. Kwrwikha, kwrwikha. Tamni bagwi tanjakna nangkha labar buphang? Kebo bai kena rok tu tong? Kena to kebo bai kwrwi, ang to jotono saimano, ang o Mendi VC ni Tipra Mothani chairman. Bishes khe rajnitik no rwgwi no BJP ni duskriti rok kisu borok bumung bo saimano. Tini ani buphayung no Somir Debbarma tei o jaga jurito tongo main Komol Kanti Debbarma, Hemonto Debbarma tei Soito Ranjan. Borok kisu ani patta jaga no birodita agi bo kisa misa, norok aro bagan khai khe chwng tan khibainai hinmani bisingo no tini khai nukha je ani nogo hotat khlai Somir Debbarma, bono ang Tipra Motha o tubmani ang si tubu, ang si tisao kuchugo. Aboni yagulo bo tini ang nogo thangwi phung 8ta ni jorao ano attack khlaikha. Attack khlainani borok ri chumya, sago ri khrak khrak, ri kangsa phang kwrwi khe ang nogo thangwi pen simi kanlaiwi thangwi ano hungki dungki rwo, nwng o para nono toniliya, nwng tong manglak, ang bai nangkhai nwng mas kaisa ni bisingo no nwng o para ni nwng komornai, abo hai rok hinwi ano hungki dungki riwi ani buphayung hisabe ang bono tini ang thapra phungnwi phungtham bukha. Aboni yagulo borok teibo planning khai miya o khai ang bo bagano miya phaijakya, hwnkhe miya o borok ani bagani rabar 300 buphang kaijak, o jaga tabuk phangsa phano nukliya je tanjakya, joto tanjak hai khe luku basi tongo. Oro sir chwng, chini Salema PS ni thana ni chini OC sir chwng phaijak, second OC chwng phaijak. Hwnkhe norok jotono nugo oro luku basi tini jotono phaikha je ani o bagan, 400 buphang mo yang bo, chwng thangnai o beneficiary Minister Rabar Mission ni, sorkar ni bagan manwi khlaijamani. Kaimani abo ko tan kwlang thangmaikha, phangsa bo kwrwikha, joto ses. Hwnkhe obo ekmatro kebo tan ya, sudu tini ani nogo hamla khlainai, ano buna hin thangnai rok. Tamoni bagwi hamla khaina nang? Tamoni bagwi hamla khaina abo le saimiya, tabuk bokhai bwskango no bo BJP nokhorwi thango. BJP thangmani yagulo tabuk je jara ang je tabuk bumung samarok joto BJP ni kisu leader rok himwi tongo. Hwnkhe o probab no hoito Deboranjan o Mendi VC ni chairman bono kaisa chwng tola khiklai mankha, attack khlai mankha, hwnkhe jemon chwng agami dino BJP o Mendi VC o bwchai manano hinwi borok abo hai uansugwi no khlai kana hinwi ang kha kao. Karon personal bektigoto to kunu walaima kwrwi, tini sak jora ang Somir ni bagwi ang tini